Tini 16 December 2021 ni salo tini human rights no tini program tongmani TPF rongni ojago coverage khaina bagai sajak yaglo ang media person ngine ang khaikya ojago hingkai borobai baksa no coverage bo khaikya rally no coverage khaikya rally coverage khaimini yaglo gotike kumulung tike dukmali hati tike thangai ne yakoi main building tike thangai firogi khaikya oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nei hinai hingkai program ngna ni jago no ang ga thano thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang park reka hingkai park remani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka bera jak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no klangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thaka boro ur ke khasi laine phalika hingkai phalimeni yaglo ani bike se sabai jaksu last to ang mana khaka ang jenu phaka kai ang mana khamen yaglo boro gano buna nakha kai ang boto ani saksam logai ang ma kharka hingkai kharne thangmani yaglo boro bike bokoka tarpore ajgani handicap kaisa tongmani camera kemai thaka ajagani abo tabuk sabo nakha amo to saito manya hingkai aboni bagino ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana na ang tini ang nije khud tongtu disa attack khaijago boro baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismile jali ang ekdom justice nabo oba hai ro beleno chaya klai sine tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago chamo khaijago om beleno chaya hani bagai ang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher botongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo bero dajak tongmani ajagabo oboni bagai belaino uram sini media ro belaino sadok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belaino ang khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belaino kotor justice nayo